bintang laut. Perut. Ya kita susun. Ini susun. Itu namanya perutnya. Ada bintang. Dari itu. Perut. Lupa. Jadi cuma pasang bintang. Ini bintang ini. Bintang laut. Terus ada yang pasang apa? Oh ini gimana? Sini. Bener ini. Iya bener. Oh terbalik. Matanya mana? Mana lagi matanya? Satu lagi mana matanya? Ini mata. Terus matanya. Satunya lagi belum dipasang. Bagus. Oh, kanan. Sini, capek yang sebelah sini. Yang sebelah kanan. Sebelah kanan, sini sebelah kanan. Capek tuh, udah kiri belum? Kiri, sebelah kiri. Pintar. Perutnya mana perut? Perut. Taruh perut bintang. Namanya belum. Namanya terbalik. Red. Red. Apa ya namanya? Kepiting berhasil. Terima kasih sudah menonton YouTube channel kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Terima kasih.